Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 26 kaw na 38 hta na rai nga ai. Ya shata 6 hta lamu kasa Gabriel hpe Karai Kasang kaw na Galile mungdaw na Nazaret mare e nga ai Dawi amyu hta na Yawsep ngu ai wa mahtan da ai shi hkawn sek hpang de shangun dat wu ai. Dai hkawn sek a amying gaw Maria ngu ai rai nga ai. Dai lamu kasa Maria kaw du jang tsun ai gaw, kabu gara nga u ga, nang chyeju hte hpring nga ai hte, nang a lu nga ndai. Madu gaw nang hte rau nga nga ai, ngu ai. Maria gaw dai ga majaw masin kahpra nna, ndai shachyen ai ga gaw kaning ngu ai ga rai kun, nga nna myit sumru yu nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Yesu shangai wa na lam tau tsun dan ai hpe na lu ga ai. Nye Madu a kanu ngai kaw sa na chyeju gaw ngai gara hku hkam la grin na i, nga nna Elisabet tsun ai ga hpe myit yu yang, Elisabet a shagrit shanyem ai lam mu lu ga ai. Nu Maria gaw shi hta grau nna galu kaba ai shi num ngu hkam la ai. Maria hkum nan mung grai shagrit shanyem ai jan re, Karai Kasang a myit ra ai hpe hkap la hkan sa ai jan re. Nu Maria gaw san seng san pra ai, tsawra ai myit ni hte hpring tsup ai jan re, chyeju mahkra hte hpring tsup ai jan mung rai nga ai. Dai majaw, shi hte hkrum tsup lu ai ni shagu kaw e Karai Kasang a tsawra myit, shi kaw nga nga ai Karai Kasang hpe woi sa ya ai wa mung re. Nu Maria gaw Elisabet kaw Karai a Kasha hpe woi sa ya ai. Shing rai, Karai Kasang a mying ningsang hta arau kabu gara nga ma ai. San Elisabet mung Maria hte kanau kana daw ai rai tim, Karai a kanu, anhte a madu jan ngu tsun shaga nga ai. Maria mung kana Elisabet kaw sa du ai lam kaga langai mi gaw, Elisabet hpe sa karum na matu rai nga ai. Anhte ni ra kadawn shagu, nu Maria gaw karum ya na matu du sa ya ai re. Shi gaw anhte a kanu re, anhte yak hkak jam jau, manghkang ni hkrum wa yang, shi tut e makawp maga ya ai. Shi a Kasha Madu Yesu mung anhte hte arau nga nga ai, ra nga ai chyeju ni hpe jaw ya nga ai hpe teng sha tsun nga ai law.